Greetings, everyone. Happy, happy. How you doing, Adonia? How everybody dey do? Hope everybody's cool. Yeah, please go on and share, go on and build the audience. Now give me 1 minute. Hi, my mama, Mamata. How are you doing, my mama? Yeah, I believe everything dey okay now. Everything dey okay. Greetings, Godisaku. Greetings. Greetings. Southern Cameroonians, I know say wuna never see me since the last time I be dey live. I don come back again for talk for everybody, for all wuna, because tomorrow is a very important day. And I be don always talk for wuna say this war wey we dey fight, the war is not about the rich, na the poor people dem dey fight. And I be don inform wuna say when a poor man don lose everything wey e get, e no dey look yi life like anything. Yeah, e no dey look yi life like say e matter anything for yi. Yeah, you know, this revolution, the poor people don lose everything wey dem get. The rich, dem dey busy, dem dey enjoy. But the poor people don lose everything. Dem don lose their houses, dem don lose their family. Na why I be dey tell wuna last time, I say, if me, Prince Jeka, even if you give me na $1 billion, I no go take am, because if na rich people dem be dey fight for this revolution, me, Prince Jeka, I for don collect money since. I for don collect money long time ago if na rich people dem be get this revolution. Because e for be na money business na. But the revolution na poor people get am. And the poor people dem be very, very angry. Thank you very much, Divine Ebot. You always do this. God bless you. And the poor people dem be very, very angry. I wan pass a very strong message out. We dey hear say dem dey do elections tomorrow, and chiefs dem, dem don already give money for chiefs. I no go wait make the audience build because I no get long time for be online. So when you dey join, the audience go dey build, I go just dey talk. I greet you, Mo Marcel. Tomorrow, and let me say from now henceforth, e no go be like as we used to see. All wuna dey see am. I be don tell wuna before say the war, e dey grow na grow. Yeah, na say, you know say African people dem, dem like for, all man for Africa na Thomas. Especially when dem call leaders, dem be Thomas. You know say when this war wey dem declare am for Southern Cameroon, when e be start, dem be dey beg say no, make the government sit down and talk, make dem dialogue. But the government, e look am like say na play. We dey watch the drama wey the government dey try for play with all the pikin dem for DDR Center and Moja Moja and the rest. But when I look Moja Moja as a chief sef, even the video wey I see am wey e don invite Nambere and the rest, it's a disgrace, because there is no day in the history of the people from the foot of the mountain wey you hear say a chief become a slave boy with no reputation. And I don't know why the Bakwerians, the people for Bakweri culture, dem still stand, dem look Moja Moja. E dey do all those drama. It's a disgrace to the culture of the people. Thank God say me, I don't classify them as chiefs. I classify them as political surrogates, sacrificial lamb, wey dem fit offer them for sacrifice to King Biya anytime. Na so me I dey look all dem. Because if you look a chief wey say chief for Bwasa, if you look that kind person, e no get no sense of dignity, e no even know how for talk, e dey act like a barbarian. Then the people for Bakweri too, dem just shidon, and na so wuna don shidon for all the time. All this while, wuna don shidon sotey Biya don come make yiself king, because none of wuna fit talk. Look that kind man. E dey disgrace wuna culture amongst all chiefs dem for inside, let me say amongst every ruler for the whole of that so-called, let me use the word, Cameroon. That particular tribe, say Bakweri, wey dey always be a great tribe, E dey always get some dirty non-entities dem like say dem no ever, ever know how for protect their people. Like say dem never go school. First be dey na late Ekema, now you don get Muja. But well, that one no get nothing for do with me because I know say e own days dem no be far. Yes, e days dem no, my ancestors go take care of yi. Yeah. You see all the chiefs dem for inside the Fako, all the chiefs, my ancestors go take care of dem. Any man, dem go take care of dem one after the other. All the elderly dem wey dey fight for all these things dem wey these so-called chiefs dem dey enjoy. All dem dey go go, all these people dem wey say chiefs, dem go go one by one. But that one no be even my main talk wey I come here today for talk for wuna. I dey just dey throw small light for wetin I don see wey e dey happen. Once again, greetings to everyone. Now, whether compromise or not, this one is not about compromise. Drop your small comments dem before we go to the matter of the day. This one is not about being compromised. I told you all once that the revolution of Southern Cameroon dey grow na grow. E dey grow. E dey grow. The revolution dey like small pikin. Yes, wuna don dey hear now, po, po. Like say na knockout, like say na Christmas night. More will come. The DO for Fako, I dey hear say don ban handbag dem. E don ban bag dem for market. Whether people go sell their chop na how, na dem dem know. Dem don dey ban. You know, the one stupid thing na say dem go ban something, dem go ban people make dem no wear their underwears anymore. Atanga Nji be comot come ban cutlass. Say dem make nobody, the sales of cutlass, you must get SDO authorization. I no know how many people don go buy cutlass wey dem go for DO. No DO no implement am. What a stupid order. Then now you come talk say make people no waka with bag. Look, if wuna be dey go church, you go hear the story of the centurion servant. The centurion for Bible, e be dey na some big military man wey e be dey rule, but e servant be get problem. E waka. That mean say e no give Jesus rest. Make Jesus talk one word, make e servant. Make e servant well. You see, the one stupid thing wey I dey see most of wuna for inside, all wuna for Southern Cameroon, wuna dey ignore na say, wuna never know the cry of a suffer man. Yeah. You see as that comedian, Da Green, whether na say 237 Town Crier, I look e play wey e make yesterday. It's so pathetic. Yes. I just come back yesterday and I said make I shidon look over wetin dey happen for the revolution, because Ambazonia revolution now, we don graduate, no be Facebook. We no get we nothing for do about Facebook. We no dey we for Facebook. Ambazonia revolution now, we don graduate. So we dey just come check Facebook once in a while. So I say make I just look wetin dey happen, and I wan go online, I see a very nice comedy from whether na 237 Crier. E don hold pikin, e dey cry. I look am, e be very touching for any person wey get human feelings. It's very touching. If na America, that video for get like 3 million view, people for share am. But it's unfortunate wey I comment for the boy, the comedian, e post. And I tell yi one thing. If tears for fit make Mbi Mvondo e come down, come listen to wuna cry, tears for don do am now. Tears for don do. Crying no fit make anything change. Look, those people, dem don take oath. Those people, dem don oath themselves. Please, if you're joining, we are building the audience. Keep clicking share. Keep sharing. All dem, dem don take oath. So when dem go watch that your video, Da Green, dem go just look am. Some dem go get pity, but dem go just throway am and say, "But we cannot do nothing. It's France that is talking." Look in all the countries, wuna fit cry. Mami dem don waka. Look that mama dem. Mama dem don shidon for this thing. Na which kind video dey wey dem never comot beg Cameroon government? Na which kind video? Which kind video wey, ma ask wuna, which kind video wey dem never beg this government? Now, and I say na fear. And when you fear, when you are scared of calling a problem by its name, then that problem definitely become a different problem automatically. The one problem before anything wey e dey affect, make I no put only Southern Cameroon, make I put am say Southern Cameroon and La République, because we don already get heart. The one problem wey dey affect Cameroon as a whole na the word fear. Fear. Dem don put all wuna in the cage of fear. Let me tell you. Dem don put all wuna in the cage of fear. Na only the poor masses wey dem don broke that fear. Make I tell all wuna. Be comedian, professor, doctors, journalist, whoever. See, Biya don put wuna in the cage of fear. All wuna so, wuna dey for a chain. And pastors dem no go tell wuna. But the truth is, the pastor wey dey tell you say make you come give tithe for make you be rich, ask the pastor say, yi own self, e dey ask you make you give tithe, say e don ever be rich? Jesus never ask some person make give tithe before the person go be rich. E tell na pastors dem, e tell na disciples dem say sell am make dem give am. Na pastor suppose for dey sell yi house and yi motor give am for you, poor man, make you chop. So make I tell wuna, wey wuna dey dey, all this my people wey wuna dey watch, as the audience dey build. As you dey join, please click share. No tell people say I go be live. The worst thing wey e go ever happen na for say wuna hear some one day say government don hear cry for some people. Na what I be tell wuna last time wey my country people go carry my video, I tell wuna say the day wey we start touch Bulu people, La République, the day wey their mami dem dey start cry, that day Biya go hear. See that green, that drama really touch me. With that small pikin dem that woman come take am. It was so touching. It was so touching. But the day wey, if that comedy be be done na by some person for inside, that mean say if the killings be dey happen na for Bolowa, for inside South, for inside that Eton village, Biya for don address am now. E for done. But it cannot happen to you. The only answer to this is the gun. The answer to this na gun. And wuna no fit ever talk am because look, even common demonstration, common demonstration wey dem be say make all wuna go demonstrate, common demonstration. People move Southern Cameroon because dem dey fear for go jail. Dem put am say Anglophone crisis. Wuna no serious. Wuna dey tell me say because some people dey diaspora. Look, just look am. Small, look that, leave that green, ya cry. Ya cry for even matter sef. If e be say this so-called Mimi Mefo, I will still tell all wuna, I don tell wuna say, if you are a Southern Cameroonian, desist from following Mimi Mefo. Wait for information. Wait for information when Sexy Chris is live. But desist from following Mimi Mefo if you are a Southern Cameroonian. I will tell you, she's just there to politicize and keep one Cameroon and destroy the hopes of Southern Cameroon. Hi, Edwin. Please keep on clicking share. We are building the audience. We have to get to 200 before we go to the matter. I'm just touching the introduction. I no inform people. So keep building the audience. Share, share, share to other places, WhatsApp, everywhere, till we get to 200 before I will start the proper. Because I get some important message wey I wan pass for all wuna. And I be don talk say when you dey join the show, no just come watch me so. We dey in a point of action. Always make sure say you link up with another phone. Get another phone. This night na night for text, inform mama dem. Like how we be dey do am when the revolution be start. So if you are coming to watch me, don't just come and sit there. Try and get another phone. I be don tell wuna say your laptop, your tablet, your phone is an AK-47 in the informational war. Wuna see am all this while say dem don dey attack we on Facebook and everywhere. It's information war. So get those gadgets dem ready because you too get for work with me today. But before we wan go to that, make I continue the talk wey I dey talk. So all this thing wey you see wuna comedian, musicians, wuna dey do, wuna no fit call, wuna no fit get the bile. Wuna no fit get, that mean say the bile, wuna no get the courage for stand, call a problem by its name. Then you cannot give it a solution. The day wey wuna go move, let me tell you, you see those people on Equinoxe, dem better pass most of wuna. The day wey wuna go move Anglophone, we are not Anglophones. We are not. And na why that wey, if some man know say dem born yi, make e comot tomorrow. Wuna see the way e dey happen now? We no dey talk again. We no dey comot say we dey go do ba, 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 ba. You don't know who is an Ambazonia, a restoration fighter now. We no dey comot again. If you know say you be King Kong for inside Southern Cameroon, eh, comot tomorrow. That's the only language wey Yaoundé dey hear. That's the only language. That's the only language wey Yaoundé dey hear. Because if you look the everything, dem wan destroy. I be don tell wuna since for 2017. I tell wuna say if we dare fail this period for win this war, then the so-called Northwest, dem go join am with West Province, because the West and the so-called Northwest, dem get the same culture. Then the Southwest and the Littoral, dem go join am. Now, let me tell you this. I be don first tell wuna say we first dull. Yeah, because if you ask yourself, say, why did they not change the name of Kribi, but they choose to change the name of Southern Cameroon towns? Why did French decide to give you all West, East, South? There is no place like that in the world. Huh? Then let me ask you, even if you go to America, you hear South, I mean to UK, you hear South Wales, you hear Northern Carolina, you hear Eastern Texas, you will hear names attached. But ask yourself, why Frenchman come for wuna? Before Frenchman wan come wey British man dey, wuna get beautiful names, Gardens, Ambas Bay, nice names, Bota. Get good names dem wey Englishman give wuna. Victoria. As Frenchman come, Frenchman come move Victoria, wey na beautiful name, e put Limbe. How e sound? I be talk for last video. Then e come for divide wuna well well. For divide wuna, e come start give wuna na wind vane direction. All the educated people, nobody no be fit ever question dem say, but why you giving us Northwest, Southwest? Are there no names you could give us our regions? We had great people. No man. And na that fear wey e be don dey happen long time, na e still dey for wuna blood now. E dey make all wuna dey shiver. Eh? Na that fear wey e dey for wuna blood, na e dey still make some of wuna dey shiver. Nobody could question. And na that Northwest and Southwest, na for there dem set the division. In those days, e no be dey. Back in those days, dem no be get nothing like Northwest, Southwest. You see am say, that's why I say information na a very great tool for rule people, information. Dem take direction for wind, scatter wuna. Wind vane, because you know say we be dey primary school, you get wind vane, go stand, dem say, "Where is the wind going?" The wind is going to north. You want be, I mean, to the east. You want turn. Dem say, "Go and check, the wind is going to the west." Na wey Frenchman come take and divide wuna. You go hear some man go say, "Ah, we Northwest." You don be na wind vane, or you don be na cardinal point, or na which one dem dey call? I don even forget all those geography sign dem. Na which one you don be? You go hear some man, "I'm from Northwest." So no better person, dem no fit give am say, "Welcome to Galiga region." For Galiga, I know all the people wey dem dey talk say dem go big, big book, dem learn big, big. No man never ask am say, "But what is Northwest?" So we don have people wey the so-called government for fit name dem after we regions. Dem no fit name am say Galiga region. Or dem name am say, you find some great person, dem put yi name. No. Then the worst thing na say dem give wuna towns dem na by mile. Mile 1, Mile 2, Mile 3, Mile 17, Mile 18, Mile 29. That mean say no great men dem no dey for wuna land. But well, that is done. Me, I know that's not what brought me here. But I want to say this. If you know say you be a chief and you don go take part to any election, just ready yourself. Because I be don tell wuna before, you go marry na bee, keep the bee for your corner. We no dey over talk again. If you are a chief or whoever wey you don go participate for this so-called regional election, just ready yourself. This time, we no dey arrest chief keep am. I no go finish am because I know say dem dey here, dem dey wan hear. If you know say you be chief, eh? You don go participate for that nonsense. That nonsense wey dem call just marry bee, marry the bee. That mean say become gay. Or if woman for be dey good, but I know say all the women dem for be na that big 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 colonel dem and captain, that general dem, na dem dey follow dem. We know all those things. Na why that some papa dem no dey ever gree their pikin make dem enter military. Any girl pikin for military, before e wan go get captain, e must don pass for this man go sleep am, this one sleep am. Just like how dem dey do university girl pikin dem for inside. Some pikin dem dey wey dem no dey ever go school, but you wan hear pam, dem don graduate. Na so e dey too for military. Most of the women dem for military, before you wan hear say dem get better post, most of the big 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 men dem, dem must don see their drawers. Dem must don see all their drawers. The same with police. Na few one dem wey dem just comot school, sometimes their papa get lucky, dem enter EMIA, dem go pass. The same with police. If you start say you be this thing before you wan be commissioner or wan get one star, before you wan get one star, you must don open kale for all the commissioner dem and the officier dem before dem go push you front or declare say make you dey be ready for promotion. So if you be chief and you know say you don already do am, we are cameras dem. You know say Ground Zero be very sharp. Camera go pick you. When we see you, excuse no dey. There is no excuse for this one. The war wey we dey fight na war between the poor and the rich. Yes. And no excuse no dey whether, like the one wey dem don catch yi, e dey give excuse. Well, the restoration forces dem go decide how dem go treat with yi. If dem be wan make House of Chiefs, there is nothing like regional. If dem be wan make House of Chiefs, na one dey, one. If Biya, na why I don tell wuna say French dey only wan look way na for destroy more. If dem be wan make House of Chiefs, this is what they should have done. They were not supposed to come and divide. House of Chiefs be supposed for be na one. Like that mean say, if dem be wan accept House of Chiefs, so House of Chiefs, e be dey almost like an assembly. Na e be give autonomy, e be get almost the same power like an assembly for inside Southern Cameroon. Because the British, dem be dey use na the House of Chiefs for rule their indigenes, dem be dey call am native authority. So if you wan make House of Chiefs, you no go shidon, you turn all the chiefs dem to CPDM, you send dem money, and then make dem go be regional. What is regional? What is regional? What is regional? Na we Southern Cameroon be get House of Chief. French people no be get House of Chief. There was no House of Chief in the Bamileke side or in the Etoundi side or in the Littoral. There was no House of Chiefs. House of Chiefs existed only in Southern Cameroons. And you see, these are things wey people dem no go ever question am. But to hell, if you are a chief, you go out there and you do it, your head will go. That is simple. The war we are fighting is the war between the poor and the rich. I be don tell wuna before, no rich man yi pikin dey wey dey bush, e dey carry gun. No rich man. You never hear say some rich man yi pikin die for the war? No rich man. The military don go burn na pikin dem, suffer people their houses for villages. The rich dem dey live comfortable, eh? And na for there wey the war go bad. No be thing for hide am. You know say when you be poor man, you don see am say all don loss. You be ready for take the worst. We don be for that journey now. If you see pikin dem dey cross Mediterranean Sea, dey come Europe, na because say all don lost. Some dem no get home again, dem no get places. And then you, King Biya shidon for yi E so-called unity whatever for Yaoundé. E declare war, e no declare war for reach. All the people wey dem be di thief thief, di thief money, e never finish catch dem, including himself wey be thief man, e no catch dem. E go na for poor people. Even the bees, the bee dem, dem no go find rich people for collect. Dem go na for the poor people for village. Go di kill mami dem, dem di take their goat. Kill papa dem, dem di take their fowl. That's what the bees dey do. And then you shidon tomorrow, you feel say some peace go come. No peace no fit come. No peace. There will never be peace today. There will never be peace next year. There will never be peace the next coming years, even the next 50 years. That's the truth. There will never, let me tell you, let me tell you all sitting there. Get this very well. If you have never watched me before, take a book and write it down today. There will never be peace in that so-called Cameroon like we used to have back in our own primary school, when people were even suffering, but there was happiness. Wetin dem don do now, there will never be peace. It's just a matter of time. The real thing go explode. Just a matter of time. The real thing go explode. The real dream, the real. Now so wuna di hear na small, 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 small thing. Just a matter of time. Tey Atanga Nji make dem di continue di do. Just a matter of time. You know say we people for Africa, we like for be Thomas for see. You remember say when this thing be start, people be di waka na with leaf, dem be di demonstrate. Dem be di demonstrate na demonstrate. You know say as the way Nigeria dey do, Nigeria dey demonstrate because of say dem get small sense. Immediately, dem ban SARS. And then dem even try come up with another name. But the name wey dem pikin dey demonstrate, dem ban am. But for La République, dem no even reason. Pikin dem comot for bush. Poor people, dem comot for road, dem demonstrate with leaves. Wuna military dem decide for show dem na how dem be King Kong. Atanga Nji go wake up, shidon, e use there is no Anglophone problem for become Minister of Territorial, Territorist. Yeah, no, terrorist administration, that's it. E use there is no Anglophone problem for in front CRTV for become Minister of Terrorist Administration. Yes, it's not territorial, it's terrorist. Please, can you comment terrorist? Those wey dey watch me. Terrorist administration. Na so e become a minister now. From saying there is no Anglophone problem, dem put yi Minister of Terrorist Administration. Please, I want, wuna need to follow, maybe wuna get time, I want see some people comment say terrorist administration. That's what they are, terrorist. Cameroon has been a terrorist administration. And who is the person heading the terrorist administration? Atanga Nji. So please comment, terrorist administration. They are the ones. Now, dem no even check for say, for this thing wey we don do, we don deny, deny this thing. Wahala don dey comot. Kasala don dey burst. Thank you, John Zlatan. Dem no even check am say things dem don dey worry. Make dem even give a listening ear. Their own committee na for hold people by force. Because any man dey want, thank you, I like the comment. Terrorist, I mean, that's it. Terrorist administration. Now wuna dey make my heart sweet. Terrorist administration. That's him. The leader of that terrorist administration is Atanga Nji. Terrorist. If you make sure you make even post, Minister of Terrorist Administration of La République, Atanga Nji. Don't more call it territorial. Terrorist, because if you see what they do, all the bees have become thieves overnight. They steal from the poor people. So after this show, go to your wall, write it, Minister of Terrorist Administration, Atanga Nji. Everywhere you see him, he's a terrorist minister. Terrorist. They are going around killing innocent. And they no even learn sense. Ma leave that one. They no even learn sense. From leaf wey start. Now, I know say most of these boys dem wey dey carry stick now, gun. Ma no call am stick. Gun, gun. I mean, e sound well, gun. Most of the boy dem carry gun. Dem be dey for that demonstration dem wey dem dey waka with leaves. But dem no be learn sense. Most of dem, dem no learn sense. Still for that position, you know say Cameroon, that so-called Cameroon, dem never ever see demonstration like that. So dem be dey sleep. From then, dem start use military brutality. And the worst thing dem do with their military brutality, dem no go for rich people. Suffer people wey dem dey find garri for drink, e no dey. I no know how wuna dey reason. Look how Nigeria dey even try. Nigeria know say government no dey give people work. If dem try touch poor people, problem don be. Wuna own, wuna no dey give poor people work. Mami dem dey find am difficult for survive. Mami go get e goat, e go wait for how many months make e goat born, for make sure say e get two goat. Papa go get e swine, e go struggle make e swine born. Poor people for village. Poor people. Na for there wuna go vex wuna anger. Hey, Jesus Christ. And then wuna dey shidon for television. Wuna dey preach peace for poor people wey wuna don burn all the antenna. Make who watch wuna? I no, look, this minister of the terrorist administration, dem get brain so? Wuna no wage war for rich people. All the embezzlers dem wey dey flop everywhere, the government delegates dem, the mayors, the magistrates, and the whoever. Wuna no wage war for dem. Poor people wey dem don tell wuna say e no dey waka. E no dey waka because after the lawyers dem tell dem say, but you see, things are not going well. The lawyers dem comot for street. The thing change. All man, all poor people. Wuna, the first pikin wey die na student wey e don reach. Look, hey, Jesus. The first pikin wey die na student wey e don pay school fees, do everything. Then you come and talk of peace. Wuna dey try for still pass corner the door. Look, the war dey already manifest. From the leaves to the Dane guns. Today, the boys are coming in but with explosive. We no dey hide am. Human right, first international human right. E stated clear. Self-defense is an international human right. Even the United Nations, the US Secretary of State for Africa, e tell you say you cannot win. It's insane to wage war against a poor people, and you have destroyed everything. You don go borrow money for France, say you want to come and build your mother's grave. Build your mother's grave. You don destroy everything for the poor people, kill their children, they have buried their people in mass graves. And then you want to come and build. You are forcing to do election to make. Look, the French people wey you guys are struggling to work for, ask them, they know. The French people, they know. They know very well that the worst thing in life is to touch the middle class because them don't have poor. To touch the middle class, you can bring an outblown civil war. Tell that wuna minister of terrorist administration, say what they have done inside Southern Cameroon, the rest people can term it Anglophone crisis, but the poor people don't listen to you. The poor people don't follow Mimi Mefo. The patriots of the revolution, we just glance over those things. There are diasporans who have no focus that do those things, go follow Mimi Mefo. We, our money is going down to the poor people. Because some of us who came this way, we passed through like the poor people. And the war will not end today because the poor people have nothing. More fighters are growing up every day. Just imagine that if a fighter was 15 years yesterday, today he's 19 years, able to carry a kalash. Able to carry a kalash. So while you keep on playing, know that more as the days go by, the war intensifies, the anger builds, and the people get the desire for revenge. That's the simple truth. Yesterday, Amigo's child maybe might be 6 years. Today, Amigo's child is 10 years. In the next 4 years, he's going to be 14 years, 15 years. He will start thinking of revenging the father's death. And the more you kill, the more the anger builds, the more the restoration fighters get involved. Since some of you, I don't know, well, you have a terrorist administrator. Yeah, I don't know why you call it territorial. Change the name. I've just given you a good name. And every Ambazonian or Southern Cameroonian or whoever is watching here, tell him it's not a territorial. It's terrorist. Terrorist. Terrorist working for the French cabal. And if you are a chief, as the audience is building, let me tell you. You see, I had an audio, and the audio was sent to me, and one of my friend in Cameroon, no, in Southern Cameroon, particularly Victoria, was like giving me an advice. He said, "Prince, most of your friends, they have made their way in this war and they are becoming rich. Why don't you go collect your own money and become rich?" And then I say, "Oh Lord, Lord, Biya spirit, the Biyanism has taken all over many of you." Then I looked at him, I told him, "Money has a taste, and it depends on what taste you get the money." It's like a soup. The way you prepare a soup depends on the taste. Now, if I have to collect money for this revolution, that I'm going to collect money, the taste can never be sweet, because eating money with the rich doesn't make the taste good. But eating money with the poor makes the taste good. Do you know that? Eating money with the poor, with your poor, common, let me not call common people, makes the taste of the money good. You see, most of these bush fallers, dem don go home back again. You think it's what? They cannot go and eat money with ministers or with whoever. No, the money will not have taste. If you have $2,000 and you enter where people are very rich, the money will not have taste. That's why you see some of these people, dem say common sense is not common. Because even in your history classes, they were taught dirty history, not the history of Southern Cameroon. Now, if I have to have 10 B, let me say they give me 20,000. How much? Let me say $100,000. And I have to take $100,000. I say, "Oh, I don collect, I don hammer, I don blow. Let me go to go and enjoy." I want to reach down. The houses are destroyed. The people are not. Now I cannot enjoy because everybody is not. Maybe I have to go to Douala, or as they're calling it, to Yaoundé. You want to go to Yaoundé, everybody is rich. You want to give somebody 5,000. "Ah, you are giving me only 5,000." But if me, Prince, I had to go back to the people I used to know, to my hood where I used to come from, when we used to eat fresh mango, when it's mango season, we don't go to the market, falling from the trees. You sit with your knife, not even knife, sometimes you broke it with the mouth. And you enjoy talking street stories. Eh? Then I have to go back now. Maybe I've had some small money with me. Then I buy some good drinks, maybe some champagne. We eat mango no more with water. We wash it down with champagne. You see, my people will smile. That time the money has value. So tell me, if I have to collect bribe, who will enjoy it now? Who? The poor one which are fighting in the bush? The poor people who are fighting in the bush, if I have to collect money now, who am I going to enjoy with it? Who? Those which you want to go and enjoy with, they say, "Master, don't come and show us. Remember, you a poor boy. Remember, you a poor boy." Who are you, sef? You were living in the street here. You went to GHS. You did not pay school fees. Who am I going to enjoy with? "Oh, come out here, man. You used to be here. We know you." But with my poor people, they will not tell me they know me. That's why in this revolution, I will never take one penny. You see this war? It's against the poor. We will support this war till the last man standing. It will work. This war, we will support this war till one man standing. So if you are a chief, if you are whoever, watch your stance, because the anger of the poor people, it's so high. You know, most of you Southern Cameroonians, you're ignorant because you were not taught your real history. Please share the video. You were not taught your own history. You know, it's now that I've grown up, after spending many years sleeping outside to write so-called GCE ordinary level and advanced level, going to the university to struggle to get a law degree. It's now that I become a man and I realize all what we were learning were just prepared things from France to keep us in slavery. You know what? That's why they say it's good to be a traveler. Yeah. And that's why you see, I pray someday Ambazonia becomes good so we can be more great than Libya when our passport will have the value for all of you to travel. Because the more you travel, the more wiser you be, the more intelligent you be. Most of you who are living there, those who have traveled are even scared of telling you. But the truth is, the more you travel, the more wiser you be, the more intelligent, the more intelligent you will be. The more. If you come to the history of Southern Cameroons, for the fact that we don't travel, for the fact that most things cannot be explained to you in classrooms, everything has been buried. Southern Cameroon has no history. That's the truth. You see, everything they teach you in the name of Cameroon history, they have hidden all the history of your land. That's why I said it in one of my video. I see why a day in class in the university, the lecturer said, "I cannot say many things here because I don't know who your fathers are." Very true, Mama Ono. Very true, you're right. The most educated person is the person that has traveled the most. Oh, hey, this my Ambazonia water na water girl. You too much. You see, common sense no be common. You touched it there. The most educated person is the person that has traveled the most. That's why you see me, I love traveling. Yes, and I wish to travel the more, the more. I think for now I've touched about 10 countries. I want to exploit more. Because when you travel the more, it opens your brain. You know many things, and that's where you can impact. That's why you see our parents, they used to tell we, say, if you go for some place, you no see Nigeria man, know say that place no be good place. Do you know why? Because when you waka for any place, Nigeria people travel. Nigeria people travel a lot, a lot. And when they travel, they get so much experience to take it back home. We Southern Cameroonians will travel, but we cannot take nothing back home because of fear. That's the truth. For example, you see this war, many Southern Cameroonians are here in the diaspora because of fear. They cannot stand to do things because they want A to do. You know, I never knew that Southern Cameroonians are eye servants. They are, look, the worst people, hypocrites. The French man no even be hypocrite because the Douala man is working tight with the Yaoundé man and with the Bamileke. That's why you see the Bamileke, they have bought nearly everywhere in Douala. They don't worry. But we Southern Cameroonians, we are the most biggest hypocrites of ourselves. A Southern Cameroonian will come and write "rest in peace" for somebody who died in his village. But just know he's doing that just to please the population. The amount of people a Southern Cameroonian see following something determines the one that will follow behind. They don't have people of individual actions. I'm telling you. I'm telling you. They are the worst hypocrites. That's why you see this revolution, only few people stand. Only few. Southern Cameroonians have been given the opportunity to travel, but they have not taken the knowledge outside to bring back home. Come here now, you will see them. Many. Carrying titles, doctors, working in good offices. But go to their villages. You will see parents suffering as if they don't have one person from that community. There are many. That's why I say nobody, none of them can stand and talk to me. They'll go around speaking big grammar, wearing some charge and bail coats and putting some glasses. Their own is to wear. But ask them, how are the people of a community living? They don't know anything about community development. The French has destroyed their brain. You know, Frenchman say, le boucan, le boucan, le boucan, le boucan, le farotage, le boucan. That's the Frenchman. The Frenchman is what we used to call oroto. Chop broke pan. That's the Frenchman. The Frenchman can have 1 million today, Tomorrow you don see nothing. Hey! L'élégance, le sapeur. You see go wear, oh mon frère, ça c'est la chaussure Talano. E look good. Tomorrow you wan see for quarter, chop no dey, nothing no dey. But that's not the English style. The Englishman is a man who learns to give back to his community. Go to the UK, most of you who are there. Go to the UK, you see. Go, and that's the thing which Nigeria has taken: community development. Community. A man who doesn't give or a woman who doesn't give back to the community, you are a wasted product from that community. And people who give to the community, they talk more than any person who has acquired whatever knowledge. That's the system in Nigeria. But come to we, most of you don't give nothing. Most of you are praying the war should finish. I asked most of you here, how many of wuna wey before this war wan start, wuna dey go back for wuna community, wuna find at least six poor, poor pikin dem for quarter? School fees be dey na 25,000 for government school. Eight pikin, 25 by 8, 200,000. That's $400. How many of wuna, before this war wan start, wuna dey go for wuna quarter, so wuna gather eight pikin? Wuna take dem go for government school. You count 400, $400. Some of wuna dey make am sef for one day. One day. Count $400. So put am say, "Hey, this is their school fees. Let them go to school." How many of wuna? Ah! But come see dem for here. Let the war end. Let the war end. The war will not end because the poor people's happiness has been taken. And if you come this time, they will squander, they go squeeze your neck. That say most of wuna be ignorant. I dey still tell wuna every day. The government no dey tell wuna the truth. If the day this war wey dem dey talk say e end, or the day something go happen wey wuna go feel convenient for go back, that day you go know say that so-called terrorist administration of Atanga Nji be dey fool wuna. That day, you go realize say you were really working on a journey ride. You go know say that people wey leave dem for back, dem don turn different thing. Most of wuna no dey for wuna counties and LGA, so wuna no dey see the real pikin dem now. Me myself, I dey fear when I see some of dem. Me, I fear. Dem dey send you video. Say na our brother dey this, we dey bury am. Oh Lord. Dem dey send you video so, you dey shidon sometime for night, you never sleep. You dey look yourself so sleep, you dey ask God make sleep come yi eye. Sleep no fit come yi eye because of image wey you don see am. Kind kind graves dem dey inside Southern Cameroon wey most of wuna no even know. Kind kind graveyard wey poor pikin dem wey dem don kill kill their mami, kill kill their papa dem. Wuna ask yourself say all those girl pikin dem wey dem join restoration fighters na how? You go see na there, dem go tell you say that's the grave of my friend. That's the grave of this. Some of dem, dem dey join dem three, four, because dem no get power for dig individual graves. You know say one wey come for camera, na yi wey you go see. Especially one wey military come, military no fit no see restoration fighters dem. E go kill someone dem, their relations. Dem go come back. Money no dey for make corn and groundnut as we dey used to do. No. Money no dey for even turn plantain. Time no dey. Dem go wrap dem like rat wey dem don kill am for inside house, wey don go chop some man yi fish. Dem just throway dem for ground. And then you go hear some man go shidon tomorrow, come talk say make the war, it cannot end. So, make I no make this video long. Inform the chiefs. Inform everyone you know. The lockdown dey start tomorrow. Beware, don't fall a victim. Stay at home. This war wey you see am, it's not a war against the rich, na against the poor. And the poor, they have lost everything and they are willing to lose even their life. If you know you are somewhere and you know somebody who is struggling to destroy the revolution, inform the person that he's fighting against the poor. The only thing the poor have now is their gun. Let me tell you. Tell your mother, tell your brother. Their pikin dem dey for this revolution wey they have lost their father, their mother, their grandmother, their grandfather. The only thing they have is the gun. And every day, the techniques are coming more. So do not, do not, do not, let me tell you, do not play with their emotions. Some of them, they have lost their father, they have lost their mother, and they have even lost their best friend, which dey sleep with them. And they have buried them. Some, before burying, took an oath that they will fight till the day them too will join their friends. So if you are somewhere, you are a chief, or you are whoever, and the government thinks they will use military to destroy this revolution, or they will go to America, bribe some people, the interim government is just an overseer of this war. The people who determine the fate of this war are the poor people. That's why, no matter what the government says, you see the restoration fighters will still be there, because even the mothers, the mami dem wey dem dey stay for those quarter, the mami dem wey wuna dey waka, most of them get anger against the military, against the government. But dem no fit talk because dem no want am make you kill them. So you wey you dey waka for there, don't play. And you know say out of 100% of population for Southern Cameroon, at least 80% to 85 na poor people. So the work cannot end. Let's do the mathematics so you get it. Out of 100% of the population of Southern Cameroon, 90% sef, 90% is poor. So just get it. If 90% of the population of Southern Cameroon is poor people, then tell me how you want to stop the war. You think the American ambassador to Africa, Tibor Nagy, was dull before he told Cameroon government that you cannot stop this war? Or you think me, Prince JK, me, I no like money? Who dey wey no like money? But you dey look the money out and say, who I go destroy? I wan go take money for go chop with 10% rich people. E no go make no significance. Me, I take money, I enjoy with 85% poor people. Yes, 90% poor people. That's why you see I've stood with that, because the majority, I weigh am. If you think this one na common sense, no be common. If you shidon for the war, you shidon, you look am. Will the government win? The government cannot win. They can never. This year, next year, next 10 years, they can never. Because 85, if the government be dey like the one for Gaddafi, wey dem be dey make life for everybody be dey okay, then you see 85% of the population, e dey rich. Then 15% of the population, na dem dey wan revolt. Ah, massa, me myself, I go look am say that one na suicide mission. I go say no. But you look a government wey from the day King Biya take power, all thing turn. Cameroon become auction market. Dem auction kam sheep, dem auction kam water, dem sell all thing, sell kam air, sell all thing. Minister dey embezzle billion. For Ahidjo time, e be dey that kind nonsense? The rate of poor people dey come high. Money, e lose value. And then we come for 2000. The 85% wey all man don poor, dem say dem pick dem, you go stand say no. I go tell dem now say na now me too I get for enjoy myself. You are stupid. You are a stupid man. So you all better wake up for your brain. It's not Facebook, eh? It's not 1,000 view. You see, even Samuel Eto'o, e lock him up, e no participate because e know. Even Song, all dem dey lock dem up. If you say no, no. Today, I don hear say Etame Mayer, e don send 30 million for IDPs. E don beg Cameroon. You see say dem no know. Dem dey their friend dem dey tell dem. Wuna musician, since wuna no dey ever mix with international people, wuna dey, all the important figure, dem don tell dem. Even the Charlotte Dipanda, e tell Biya say e don too old for dem, make Biya comot. Their friends dem, dem dey tell dem. But you know say wuna Southern Cameroon musician dem, I dey sorry, I be very sorry, but that's the truth. You guys, your international relationships are not too good. Yeah, when you dey take you go some place, you go sing, you know say no, e don be. Wuna international relationship no too be. If you look the people for inside that country wey dem be well connected, none of dem dey open their mouth pim, because dem don do the geographical statistics. The majority of the population are poor people. And that's the way the government cannot win, because the anger wey dey for dem, plus the killing and the burning. Ah, my brother. Na just say God dey helep dem. Access never come to plenty thing. If plenty thing dem be don enter, even that Atanga Nji no go waka. Overnight, e go follow yi ancestors. If things dem be don enter the way wey people want things dem make dem waka, that Atanga Nji and those other people dem no go feel free. Because the population, the majority na poor people. So let me give you an advice. Hear this. I go still come again for talk for wuna. Go on and share the video. This one, no take this one say you don hear. Tell your mommy, tell your brother. Because me, Prince Jeka, I no dey tire. I no dey follow na Facebook view. No, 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 no. I go be today, I go be tomorrow, I go be next year. Holy water dey, we no go tire. Holy water dey, Amba, we no go tire. Holy water dey, oh, we no go tire. Holy water dey. Mama no dey, oh. Papa no dey. If you want to kill me, kill me, I die. I go follow Amba. That song, if you no know that song, that mean say you no know. That song na song for poor man wey don lost all thing. When the minister of terrorist administration, yi terrorist military, dem don come kill their papa dem, don come kill their mama. When you wan hear dem, dem dey sing their sorrow. Then you tell me say war go end? Na lie. Mama no dey oh, papa no dey. If you want to kill we, kill we, I die. I go follow Amba forevermore. Warriors, we no go tire. Holy water dey. We no go tire, holy water dey. Warriors, we no go tire, holy water dey. We no go tire, holy water dey. Amba boy Warri, shoot me, I shoot you. Amba boy Warri, fire me, I fire you. Amba boy Warri, shoot me, I shoot you. Keep on. Stay focused, my people. Far wey you no dey hear shh, you dey hear na gbam. Chiefs, be aware, beware. Don't fall a victim. If you never pay your draft, go pay your draft oh. Go pay your draft. The fight don just start. Pay your draft and inform your parents make dem stay home, because dem no know who dey come in and who dey go out on a mission. Dem no know who be Amba. So inform your parents to stay home. Send the message, send the message now. Text, WhatsApp. The ghost town, the lockdown, I mean, don start. Text and send. We go see again tomorrow. Tomorrow I go dey here. Tomorrow I go dey. Tomorrow I go dey. So anywhere you are, text. Send the message. Wuna don hear, we don dey upgrade. Wuna dey hear na explosion, explosion. Things dem dey upgrade. E no be dey like before. Explosion everywhere. So the war dey upgrade. We go destroy everything, friends. We go destroy everything, friends. Wuna stay, take care, stay blessed, and we go see tomorrow. Any man wey never give something, na the Cash App that. Thank you, Divine Boat. The Cash App dey down there, $WataNaWata. PayPal. I even forget for thank Mama Christy. E send $310. Oh, if I be go off this show, I no talk am, e for bad. Mama Christy send $310. E say Christmas must dey fine for every Ambazonian fighter and yi family. So, Wata na Wata, we receive $310 for my, we say my PayPal. I for bring my PayPal, so I show am. So I beg wuna, everybody punch a love sign for Mama Christy. She did a very great job. I just wake up, I see message. E send $310 for fighters dem. So as we dey get the package for this pikin dem for Kumba, we don get another new one. We don get another new one for fighters dem. Fighters, their family, their woman dem too, dem must enjoy place wey dem dey. Any woman wey e don born a restoration fighter, e too must chop fine. So we wan thank Mama Christy, wan encourage everybody. The feeding money must intensify. Tomorrow we get El Clasico. Yeah, that's it. It's okay. $WaterNaWater, that's it. Water na Water movement, yeah. Yeah, it's correct, Mama Vivian. It's correct. It's correct. So please, tomorrow we have also El Clasico. We continue. So we want to thank Mama Christy for that, and we'll struggle to make sure that those fighters, those ones in jail who have their family everywhere, make dem get even a 20, 20,000 CFA for chop Christmas. God bless wuna. And make wuna have a great evening.